Muse ginra Gumrai Daw Shalai nga ai Chyinsan Jaw jarit shagit hpe Miwa asuya kawn March 2 ya shani kaw na kan bat tawn da ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ya na zawn Gumrai Daw Shalai ai lam hpe Miwa asuya kawn kan dawm jahkring ai lam gaw, Gumrai hte Mawdawla ni kaw Covid ana jep mu lu ai majaw, pat kau ai re lam chye lu ai. Muse hkran maga de mung, Gumrai Daw Shalai nga ai Mawdawla marai hkun jan Covid ana jep mu ai lam nga ai hte, Muse ginra kata ana jep mu lu ai masha grau na bai law jat wa nga ai lam chye lu ai. Dai sha n-ga, Jinghpaw mung loi je jarit shagit hpe mung, lamu si hpa ni kaw Covid ana jep mu lu ai majaw, March 1 ya shani kaw nna Gumrai Daw Shalai ai lam hpe kan bat tawn da ai lam nga ai re. Lai wa sai 2021 ning hta mung, Myen mung kata Covid ana zinli laja lana jam bra wa ai majaw, Miwa asuya kawn jarit shagit ni yawng hpe pat hkum kau ai lam hpe shaning htum maga de she bai hpaw ya ai lam shi sawk Munja Tang madun da ai.